Nii, aga tere kõigile. Väga põnev on teid siin näha. Ma arvan, et meil on vist siin praegu väga palju huvijuhte, väga palju koolijuhte, neid, kes tegelevad noorsootööga. Ja seda tüüpi veebiseminar HITSAL on siis esimene. Ja me olime tõesti üllatunud, et kui suur huvi selle vastu tegelikult oli. Ja kui me siis mõtlesime oma veebiseminarile pealkirja, siis välja tuli lõpuks selline pealkiri, et kuidas distantsilt huvisid juhtida. Mina olen Ingrid Maadvere, mina huvijuht ei ole, mina olen HITSA ja Gustav Adolfi gümnaasiumi haridustehnoloog, aga täna sellel veebiseminaril on minu roll siis see, et juhatada esinejad sisse ja juhatada esinejad välja, jälgida teie küsimusi, nii et me ootame aktiivset osavõttu. Et kuulajatel on mikrofonid ja kaamerad kinni ja teie panete kõik oma mõtted ja küsimused chatti ja esinejad saavad siis kordamööda sõna. Nii, aga Laura, et palun järgmine slaid. Nii, ja kõigepealt ma siis annan sõna Üllile ja tema räägib siis Eesti Noorsootöö Keskusest ja annabki meile siis natukene selle laiema pildi. Nii et Ülli, oled valmis, et otsi oma mikrofon ja veebikaamera üles. Tere kõigile! Loodan, et mind on kuulda ja näha. Ja esmalt tõesti suur tänu HITSA headele kolleegidele tänase webinari algatamise ja korraldamise eest ja sellest, et me saame ka tõesti Eesti Noorsootöö Keskuse poolt siin osaleda ja mõne sõna sekka öelda, et mis on siis täna noorte valdkonnas, noorte praktikas, seal hulgas koolides noorsootööd tegevate kolleegide jaoks suuremateks muredeks, et seda kindlasti kuulda, mis on juba uute lahendustena esile kerkinud ja tegelikult selle läbi olla siis ka üha rohkem kursis sellega, et kuidas meie ka veel riigi poolt noorte valdkonnas head tuge saaksime pakkuda. Noorte valdkond on muidugi tervikuna väga mitmekesine, et tänane webinar on pühendatud noorsootööle koolis, aga meie valdkonnas on avatud noorsootöö, huviharidus ja huvitegevus, noorte ühingud, laagrid, malevad, noorte omalgatuslikud projektid. Ja on aus tõdeda, et alustaks ka seda, et tegelikult me näeme, et need tegevuskeskkonnad on hästi erinevad ja selle tõttu on ka terve plejaad väga eriilmelisi väljakutseid, millega meie valdkonna kolleegid täna silmitsi seisavad. Et NTK poolt me tegutseme samamoodi siis täisvõimsusel nende erinevate keskkondade kolleegide toeks ja kui HITSA kolleegid mainisid, et see on täna esimene selline noortevaldkonna temaatiline seminar, siis Eesti Noorsootöö Keskus ja tegelikult ka valdkonna teised katusorganisatsioonid kindlasti on ka neid selliseid teemaspetsiifilisi webinare tegemas. Ja minu tänased põhisõnumid ongi tegelikult seotud mõnede selliste tugisammudega, mis riigi poolt on ellu kutsutud selleks, et just võimalikult head tuge siis noorte valdkonnale pakkuda. Et kui ma võin Laura paluda järgmise slaidi, siis ma viitaksin kõigepealt Eesti Noorsootöö Keskuse koduleheküljel loodud erilehele. Siin on nagu pilt sellest veebi esilehest üleval vasakul, näete siis noorte valdkonnale eriolukorras. Ja seal see loogika on siis selline, et me tegelikult saame aru, noh nii nagu me ise inimestele väga erinevates rollideks, et infot on hästi palju, on valitsuse ja riigi ametlikud sõnumid, on valdkonnapõhised sõnumid meie oma töökeskkondadest, Ja kohalikul tasandil veel, et selleks, et sihtida ka seda, et mis on tõesti oluline täna noorsootöö tegijale, see on nüüd siis see koht, kuhu me suuname kõike seda infot, mis meile tead olevalt võiks kuidagi valdkonna kolleege toetada. Ja siin nagu need alame nüüd ka näha on, et siin on ametlikud sõnumid ja juhised siis Haridus- ja Teadusministeeriumil. Ehkki Haridus- ja Teadusministeeriumil on muidugi oma eriolukorra koduleht loodud ka kõikide ministeeriumi vastutusvaldkondade üleselt, siis siia me kuundame kõik selle, mis on just nagu noorsootöö vaatest spetsiifiliselt välja öeldud ja kommunikeeritud, aga ka info ja uudised valdkonna siis erinevatest webinaridest, konkursidest, tugitegevustest, millest saab osa võtta. Ja erilehe loomisest alates on tegelikult meile tulnud päris palju tagasi, et ka selle kohta, et tegelikult täna on ekstra vaja just selliseid häid inspireerivaid näiteid, et me igal pool just kui jalgratast nagu nüüd täna otsast ei hakkaks leiutama.
Ja sellepärast oleme me ka ellu kutsunud sellise algatuse, mille nimi on hästi lihtne, jaga kogemust, @nutinoorsootöö. Ja me näeme tõesti, et see täna juba töötab. Et me oleme NTK Facebookis selle välja kuulutanud ja tegelikult kõik võimalikes kohtades täna ka ütleme välja, et jagage erinevates sotsiaalmeedia kanalites selle sama teema viitega nutinoorsootöö oma head kogemust. Ja me katsume teha omalt poolt kõik, et see ka jõuab võimalikult laialt valdkonnast, sest et tõesti täna on nii, et me kuuleme üha rohkem ühest või teisest näitest ja kollegid tõdad, et kuidas me selle pole tulnud ja tõesti, see võikski olla täna see hea viis ka, kuidas me saame üksteisele toeks olla. Ma palun järgmise slaidi, Laura, ja viitan sellele, et üks selline veel konkreetne nagu ressursikogumik on siis nutivaramu NTK kodulehel. See on põhimõtteliselt siis selline kollektsioon erinevaid digilahendusi, näiteid, artikleid. Kui sa, Laura, paneksid järgmise slaidi, siis on ka seal selline üks väike killuke näha, et mida seal siis näiteks leida võib. Et seal on tõesti sellised, millest sa võib süveneda, lugeda, oma digipädevuste üle reflekteerida, aga ka sellised hästi praktilisi näiteid, et tšah, kuidas me täna oma koolis siis tõesti selle ühe või teise probleemi lahendada saaksime. Ja järgmisel slaidil on siis teeviidale viide, muidugi otse noortele, siis noorte infoportaal, et ka seal on, meid ka palju küsitakse, et tõesti, kuidas ma siis ikkagi noortega sellest rääkida võiksin ja kas on mingid abimaterjale otse noortele suunatud, et teeviit on kindlasti ka selline kanal, kus me otse noori kõnetades olulisi teemasid adresseerime ja eile on siis käivitunud ka noortelt noortele kampaania. Püsin kodus, sest me kõik vastutame, siin näete ühte siis esimestest postitustest ja tõesti pigem siis sõnum see, et kahtlemata me saame kõik valdkonna selliste tegijatena ka ise eeskujuks olla ja noortele tuge pakkuda, aga kindlasti on oluline, et meil ka noorte hääl rohkem kõlaks. Nii et üldisemalt ma tõdengi, et Eesti Noorsootöö Keskuse poolt ilmselt nii nagu ka kõigil teistel on selline kaks esimest nädalat olnud tõsine kriisi reageerimine, kiirelt kohanemine, uute lahenduste selline väljapakkumine ja kindlasti sellest kõigest ei saa ju puududa ka hea strateegiline vaade ja peegeldus, et kuhu me teel oleme. Ja võib-olla kolm mõtet, mida ma mõtsin täna jagada sellel lainel on see, et esiteks on hästi selge ja sellega ma ilmselgelt ei üllata mitte kedagi, et kui me nüüd noorte vaatest vaatame, siis need kaks nädalat on ka neile hästi rasked olnud. Et nad on pidanud täpselt samamoodi nagu me kõik ise täiskasvanutena just jälle oma erinevates rollides kogu oma elu ümber mõtlema ja ümber korraldama. Ja me kuuleme seda, et noored on ka nagu ka me teised infoga üleküllatud, koormatud, väsinud sellest suurest elumuutusest. Ja ka noorsootöötajad on oluliselt rohkem kui varem pakkumas õppiabi noortele, et noored distantsõppega siis hästi toime tuleksid, aga ka, et nad tuleksid toime sellise kaasneva stressi ja ärevusega, mida see suur muutus kaasa toob. Ja see on kindlasti nii ka eeskätt koolides tegutsevate kolleegide teie jaoks, kes te huvijuhtidena koolikeskkonnas olete. Ja see on hästi hea, sest me usume, et tegelikult just sellise mitteformaalse õppe know-how ja teadmisega me saame väga hästi noortele toeks olla selle oma õppija rolli võtestamisel ja ennast juhtiva õppimise toetamisel ka. Aga me näeme ka seda kindlasti nagu sellise pikemaajalise vaatega, et see peaks olema see, millele see noorsootöötaja roll nüüd üdini teiseneb. Et noored vajavad tuge tegelikult väga paljudes muudes aspektides ka ja koolikeskkonnas olles ka olnud ise ühenduses väga paljude huvijuhtidega viimase nädala kahe jooksul on selge see, et tegelikult huvijuhil on ju jätkuvalt see sama roll, see sama vastutustunne ja pühendumine sellele, et mis moodi me üldse koolikogukonda saame hästi toetada, mis moodi me õpilasesindusega koostööd teeme, kuidas me koolidemokraatiat edasi toetame, kuidas me tagame ka selle, et praeguses keerulises olukorras see noorte hääl jätkuvalt kõlab ja kostab. Et need on kindlasti teemad, milles me näeme, et on oluline ka üha rohkem nüüd, kui see võib-olla esimene kriisireageerimine loodetavasti läbi hakkab saama üha rohkem nagu keskenduda. Ja kuuleme seda, mida me varem ei olnud väga kuulnud, et kui muidu olid noored väga huvitatud kõikidest digilahendustest ja võimalustest, siis nüüd kuuleme seda, et ma olen juba väsinud peale seda, kui ma olen oma koolipäeva ära saanud organiseerida ja seepärast kindlasti ka selline üleskutse
väga targalt, noh, ütleme siis doseerida seda nutikat noorsootööd, eks, ja kuidas me saame noori kaasata ja neid hästi tõesti selles mõttes hoida pardal ja noorsootööga jätkuvalt ühenduses, et neid seeläbi toetada, aga hoida mõistlikult ka ekraani kasutust ja tegelikult sellist head tervislikku toimimist tervikuna, et see on kindlasti selline oluline väljakutse meile noorsootöö tegijatena. Ja võib-olla viimane selline mõte ka, et meilt on palju küsitud, et mis keskkonda ma siis peaksin huvijuhina kasutama ja siin ega sellist ühte head keskkonda ikkagi soovitada ei ole, et see ju oleneb milleks täpselt ja mis eesmärgil. Me kindlasti soovitame kasutada maksimaalselt neid keskkondi, mida noored ise juba kasutavad, sest et need on siis neile ka tuttavad ja selles mõttes seda sellist võib-olla barjääri sinna siseneda võimalikult vähe ja kasutada ka neid, mida tegelikult siis õppetöös kasutatakse, sest et eriti nooremate noorte puhul me kuuleme ka seda, et tegelikult annab see ka veel vanemale just kui täiendava koormuseks toetada oma noort ka noorsootöös osalemises. Ja kui me leiaksime need kavalad lahendused, kuidas võimalikult hästi ühildada ka neid selliseid erinevaid keskkondi erinevate rollide ja osaluse jaoks, et see oleks kindlasti ka üks soovitus, mida võiks üles kutsuda. Ja näeme, et kriitiline olukord on ikkagi vallandanud ka tõelise loomepuhangu ja nutikas noorsootöö selles mõttes õitseb, on üha selliseid uusi ägedaid pop-up algatusi, täna me neid kuuleme ka siit tulevastes kogemuslugudes ja kindlasti jagage neid, jagage võimalikult hästi ja jagage oma muresid ka, sest keegi kindlasti saab aidata, see on ka täiesti selge, ma arvan, selle esimese kahe nädala põhjal. Ja mõelge muidugi, et mis nendest ägedatest lahendustest, mis praegu sünnivad, siis meiega jääb. Et mis on tegelikult need, millega me saame jätkata selliseks tõhusaks noorte kaasamiseks ja nende osaluse toetamiseks ka siis, kui see kõige raskem praegune aeg on möödas. Nii et ma ootan hästi huviga neid tänaseid kogemuslugusid ja ma ei tea, kas ma nüüd rääkisin rohkem, aga igatahes ma olen hästi, hästi elevil sellest tänasest kogemuste vahetusest. Ma loodan, et see peegeltub ja kuidas me saame Eesti Noortekeskuse poolt toeks olla, antke märku, me kindlasti tahame omalt poolt koos katusorganisatsioonidega noorte valdkonnas ka pakkuda tuge nii nagu vaja on. Aitäh! Väga hea ja Ülli üks küsimus oli ka, et on selline jaa või ei küsimus, et kas praeguses olukorras pakkuda noortele huvitegevuse võimalusi või pigem mitte? See on absoluutselt hea küsimus, millele ma vastan jah, palun pakkuge, aga leikem need parimad lahendused, kellele ja kuidas. Miks ma ütlen, et pakkuge, see on tõesti olnud ka Eesti Noorsootöökeskuse ametlik seisukoht, mida me oleme ka näiteks kohaliku omavalitsuse juhtidele väga selgelt saatnud välja ja erinevatele noorsootöö osapooltele. Ja see on sellepärast, et me usume, et tegelikult katkestades täna noorte osalusvõimalused, need nii nagu need on noorte valdkonnas olnud, see meid kriisist väljumisel kindlasti ei aita. Ja sellepärast, viidates tagasi ka nendele tõesti võib-olla väljakutsetele, mida ma varem viitasin, ja mõeldes hästi tundlikult, et kuidas me teeme nii, et me seda noort praegu üle ka ei külva, eks? Ja kuidas me tegeleme ikkagi päriselt tema nende murede ja vajadustega ja tehes ka siin koostööd kooliõpetajatega, lapsevanematega, mis selles mõttes ei ole tegelikult midagi uut. Noorsootöö on alati pidanud täpselt just sellist missiooni kandma. Tänane olukord, kuidas me seda saame teha, on uus. Et see oleks minu kindel vastus, et jätkakem, leidkem tõesti need parimad viisid, kuidas seda teha ja oma noori tunnete muidugi noorsootöötajad kõige paremini teie ise. Et ka siin me kuuleme näiteks, et just selline üks-ühele otsetöö on nüüd üha tähtsam veel kui isegi varem. Et siin on ka paljud noorsootöö tegijad ja ka koolide huvijuhid öelnud, et nad on sellised ka suhtluskanalid Facebookis näiteks sisse seadnud, sest et sellist individuaalselt suhtlemise vajadust ilmselt praeguses keerulises segas olukorras on ka noortel väga palju rohkem. Jah, jätkame ja kui on nagu vaja häid näiteid, küsimusi, siis kindlasti need nüüd ka siit järgnevatest lugudest tulevad ja jaga kogemust all, püüame neid ka maksimaalselt sisse viitada. Ei vastanud jah, ega ei, Ingrid, vabandust. Minu mõelest oli see täielik jah, nii et aitäh, Ülli. Aitäh. Ja chatis juba väga põnevad mõtted tulevad tõesti see koduleht kui koondamise koht, eks ole, küllab need asjad sünnivad, nii palun järgmine slaid. Ja see on praegu just sellise, ütleme tänase päeva olukord, et võib-olla on mõned asjad laial ja ka küll nad koonduvad ja rõõm oli näha, et ka ENTK oma kodulehel on päris palju pannud. Nii, aga läheme edasi ja nüüd annan sõna Heilile Eesti noorsootöötajate kogust, kes siis räägib ka natukene, millega tema tegeleb ja mis väljakutsed neil on. Heili?
Ja tere ka minu poolt, et olen Heili ja töötan Eesti noorsootöötajate kogus tegevjuhina. Ma siin kiiruga vaatasin, et kes meil siin osalejad on ja mul on hea meel näha, et ka mõned meie liikmed on täna siin liitunud. Et millest siis rääkida, et Ülli juba päris palju tõi välja neid väljakutseid, mis praegu noorsootöötajatel siis selle kriisiolukorraga seonduvalt on õhus. Mõned võib-olla on ka juba lahendatud, aga just nüüd teisipäeval oligi meil siis liikmetele ka selline Zoomi koosolek, et kus siis liikmed saidki jagada selliseid parimaid praktikaid, jagasid oma muresid, tõid välja need, mis on endiselt lahendamata sellised väljakutsed. Seal toodi välja siis mõned veel lisaks Üllil, et just see õpiabi pool, et see on praegu, et noorsootöötajad palju siis pakuvad õpilastele seda tuge. Samal ajal see noorte teavitamine, et tõesti, et kuidas noorteni jõuda, kuidas neile seda infot edastada, et see üleöö võivad tekkida uued reeglid ja kuidagi noortele jaoks see kõik tuleb väga järsku, et kuidas neile tõesti seda asja tõsidust kuidagi niimoodi kohale viia, et nad seda mõistaksid. Siis võib-olla üks veel, et just need nooremad noored, 7-10 aastased, kellel võib-olla ei ole oma nutivahendid või ei saa nendes keskkondades ise toimetada, et vajavad väga palju oma vanemate tuge sellel. Et see on kindlasti üks väljakutse, et kuidas just nende nooremate noorteni jõuda. Ja veel üks, et noorsootöötajad tegelikult ka natukene on jännis, et tõesti, et kuidas seda aega praegu sisustada, et jah, et on võimalus siis kasutada neid nutivahendeid ja võimalusi, aga et päris tervet tööpäeva sellega ära ei täida, et kui see kriis nüüd edasi niimoodi läheb, et siis mis need võimalused veel on, et mõned noorsootöötajad ka võib-olla teevad juba siin kriisiolukorras teisi töid, mis ei ole just otseselt noorsootööga seotud. Aga võib-olla selline põhimõte, mis sellest kohtumisest tuli välja, oli see, et tegelikult noorsootöötajad ja noorte valdkonnas tegutsevad inimesed sealhulgas siis huvijuhid, et selliseid kohtumisi on väga vaja, et sellist praegu sellist kogukonna tunnet tunda üle Eesti, et me oleme selles koos ja me peame selles koos välja tulema. Et sellised kohtumis oleks väga vaja ja siin minu slaidi peal see esimene link ka pärast teiega jagatakse seda, et seal on siis kokkuvõtte tegelikult ka sellest teisipäevasest kohtumisest detailsemalt pluss siis paar järgmist kohtumist juba, et üks siis ongi selline, et me kahe nädala tagant nii kaua kui see kriis kestab, me saame kokku, jagame oma muresid ja rõõme, oleme üksteisele toeks, siis väga selline spetsiifiline teema tuli sealt välja, et paljud noortega tegelevad siis inimesed, noorsootöötajad, huvijuhid on võtnud kasutusele Discordi või on mõelnud selle kasutamisele võtmise peale, kui ei tunne ennast seal väga mugavalt, et siis me mõtlesime, et teeme kohe sellise koosoleku, kus siis need, kes juba natukene eespool saavad toetada neid, kes alles hakkavad seda kasutusele võtma, et see on jällegi ka teile võimalus, et kui te olete selle peale mõelnud või pole isegi alles kuulete esimest korda sellest, mina pean tunnistama, et ma kuulsin sellest esimest korda, et siis on võimalus tulla ja saada teada, et mis siis need võimalused on seal noortega suhtlemiseks ja noorsude tegemiseks. Ja veel tuli sealt mõte, et võiks COVID ja noorsude spetsialistid saada oma vahel kokku, et seal on ka oma sellised spetsiifilised murekohed ja mõtted, aga samal ajal ka, et miks mitte me ei võiks korraldada midagi huvijuhtidele, et kui siit täna tulevad veel mingid teemad, mida võiks edasi arutada ja mis just puudutavad huvijuhte, et siis võiksime sellise võimaluse pakkuda, sest Eesti noorsootöötajate kogus me praegu väga üritamegi mõelda, et kuidas me saame sellel hetkel just olla toeks ja üle Eesti ja just, et on nii hea, et meil on need nutivõimalused selleks, et seda teha. Ja just, et sellel aastal ka tegelikult nüüd aprilli kooli vahel me pidimegi kokku kutsuma ka oma Eesti noorsootöötajate kogu sees siis huvijuhtide töögruppi, kus siis arutada kõiki neid erinevaid teemasid, et mis huvijuhte praegu kõnetab ja kuidagi see kriisiolukord on mõnes mõttes siis seda vajadust veel rohkem esile toonud, et oleks vaja saada kokku, oleks vaja arutada, oleks vaja koos planeerida, mõelda. Ja lihtsalt üksteisele toeks olla.
Et siis minu selline sõnum ongi, et tulge ja osalege meie nendel kohtumistel ja kui tundub, et peale tänast seda kohtumist siin tekib selline tunne, et tegelikult tõesti võiks veel eraldi teha sellise tunni pooleteist pikkuse koosoleku, kus kõik saavad sõna võtta, saavad avaldada oma arvamust, et siis me oleme valmis seda Enki poolt korraldama. Ja veel ka üleskutse, et ma arvan, et praegu on väga hea aeg ka meie koguga liituda, et just seda kogukonna ja seda õla kõrval tunnet tunda, et kui võib-olla tunnete, et olete natukene üksi või kuidagi sellises kodus kinni ja kuidagi isoleeritud igas mõttes, et siis see on praegu üks hea võimalus ka tulla meie kogukonda ja tõesti, nagu ma alguses ütlesin, et saame koos sellest üle. Et seal on lingid ja saate meie kodulehte ka, kes ei ole võib-olla Enkist varem kuulnud või ei väga palju ei ole kuulnud, et siis saate seal natukene uudistada, et mis ka need võimalused on, et kuidas me saame toeks olla, et me pakume coachingud, me pakume mentorlust, et kui tundub, et praegu on natukene nagu seda aega ka käes, et see on selline kahe otsaga, et kohati tundub, et tööd järsku tuleb nii palju, aga teisest küljest on ka seda aega mõnes võttes, et siis võib-olla just on hea võimalus võtta endale Enkist coach ja koos mõelda ja koos edasi planeerida, et igal juhul, kui on küsimusi, siis kirjutage mulle ja tulge osalega meie koosolekutel. Aitäh! Nii, suur tänu ja siin tuli ka kõrvale tuli siis väikseid kommentaare ka, et ma arvan, et nendele saaksin ka chatis vastata ja nüüd me tegelikult läheme siis seda teed, et me läheme jälle nüüd hakkame laiemalt kitsamaks minema, et ma annan sõna Helele, kes tegelikult siis teeb ülevaate seda, et mida Tartus tehakse ja kuidas nemad on teinud, nii et me läheme nagu ühe siis sellise kohaliku omavalitsuse tasandile ja ma kujutan ette, et siit tuleb ka kindlasti hästi palju häid ideid. Nii, aga Hele, sõna on sinul. Jaa, et tere siit Tartust, et mul on tõesti hea meel öelda, et sellel keerulisel perioodil Tartu linna huvijuhid teevad väga head koostööd ja minu see üks märksena ongi, et praegusel hetkel koostöö ja mul on tõesti hea meel rääkida siis Tartu linna huvijuhtide nimel ja võibolla nagu pooleldi naljaga nagu võibolla tõsiselt öeldes, et olen aasta aega olnud siis Tartu linnas Tartu Mart Reiniku koolis huvijuht ja pole kordagi ühele koosolekul jõudnud aasta jooksul, kuid nüüd juba peaaegu, et olen kolmel koosolekul selle kolme nädala jooksul käinud, et see on väga hea, et me oleme praegu väga lähedaseks saanud ja teeme hästi palju koostööd ja hästi palju olen õppinud selle juures. Ja nüüd võib panna järgmise slaidi. Ja kui te vaatate seda slaidi, siis ma palusin eile oma kolleegile, et saadaks mulle slaidi põhja. Ja see slaidi põhjalt avastasin, et oho, usk, lootus, armastus. Et see täitsa sobib mulle, et kust meie siis ka alustasime, et kui see 12. märts tuli teada, et nüüd on distantsõppe ja 16. märtsilt, et mis me siis tegema hakkame. Ja ka oma huvijuhtide koosolekul arutasime seda, et mis on meie eesmärk, et kui me nüüd oleme kodus, et kuidas siis seda teha ja kuidas ja kuhu poole nagu siis jooksma hakata kodus olles, paigal seistas ja samas joostas, et nii kiire on ja nii palju asju on vaja. Ja siis see esimene märksena, et usk, et me tõesti, et ma usun, et me saame hakkama, me saame koos hakkama, et leiame üles need inimesed, et kes meie ümber on ja teeme koos seda koostööd, et uskumatult ägedaid vahvaid inimesi olen selle aja jooksul leidnud, kellega koos teha ja eesmärk siis tõesti, et hoida seda kogukonda huvijuhina ja hoida seda positiivset meeleolu ja olla olemas ja tõesti olla ka õpilastele usaldusisik. Et see on nagu hästi oluline see koostöösõna ja järgmine sõna lootus, et keegi on olemas. Et tõesti, et me huvijuhina saame alati nagu märgata, kaasata ja lihtsalt olla olemas ja jõustada noori.
ja samal ajal minu arust on see suurepärane oskus treenida neid sotsiaalseid oskusi, et kuidas selles kriisis hakkama saada. Et see päevakava või see emotsionaalne tugi või vaimne tervis või enesejuhtimine ja jääda selles võib-olla vahel ka räsitud olukorras nagu ikkagi heatahtlikuks ja aktiivseks. Meie saame olla need eeskujud, innustada noori, toetada õpilasesindust ja kaasata. Ja viimane on see armastus, ehk siis turvatunde loomine, et kuidas me seda loome. Et ja mina leian jällegi, et see on see korrapärasus, et midagi tohiks ära jääda. Lihtsalt kohtume teises keskkonnas. Et kui meil on kokku lepitud, et see kell, see päev pidi see asi olema, et siis me teeme seda ja otsime inimesed üles, kellega koos seda teha ja kes aitavad seda teha, et luua seda hästi turvalist keskkonda, et me oleme olemas. Et näiteks ka õpilasesinduse koosolekud on meil täpselt lubatud kellaajal, esmaspäeval, täpselt suurel vahetunnil, täpselt 20 minutit. Ja kes siis tahab jääda kauemaks, kellel on siis vabatund, et see saab siis ka kauemaks jääda nagu juttu ajama huvijuhiga. Ja nüüd järgmisena ma siis panin järgmistele slaididele koolide sellised ühistegevused. Me alustasime siis sellega koostööd, et tegime ühe sellise ägeda ülelinnalise sündmuse. Ja see on juba päris palju tagasisidet saanud, et kõigepealt igas oma koolis toimub meemide konkurs. Ja siis see läheb ülelinnaliseks meemide konkursiks ja valitakse parimad välja. Kuid siin me jäimegi hätta ja me vajaksime haridustehnoloogide abi. Et kui me nüüd see sündmus lõpeb 3. aprillil ja on autasustamine, et kuidas siis seda niimoodi korraldada, et meil oleks äge lõpupidu, et kuidas korraldada seda laivpidu ja niimoodi, et muidugi jääd kodust lahkumata. Et selleks me tõesti palume juhendit ja ma loodan, et kui see juhend tuleb, et siis sellest on ka paljudele kasu. Et on ju aprillikuu ja selline tore, et teha midagi koos. Nüüd see on meie nagu kõigi nagu koos. Nüüd järgmised slaidid, mis tulevad, on meil, ma panin siia niimoodi, et koolide kaupa, et saate nagu näha. Et siin on nüüd Tartu varikukooli stiilinädal, et samamoodi stiilinädal pidi olema ja mis siis, et ei saanud kooli tulla nende stiilsetes riietes, vaid see korraldati siis pätlikoskonnas, et see selline lihtne keskkond, kus seda korraldada. Ja nüüd, kui te näete, et need pildid, mille juures on siis nimed, et nemad on siis õpetajad, et need, kelle piltide juures nime ei ole, et need on siis õpilased. Nii et ma ütlen küll, et Tartu varikukooli stiilinädalast võtsid nii õpilased kui õpetajad osa ja et miks siis mitte kodus sellises ägedas kostüümis seda siis õppida. Ja nüüd sellele kindlasti meil juba, ma tean, et tulevad ka erinevad jätkud, et kaisukaru ja lemmikloomapäev ja et jällegi nagu pildid ja kuidas lemmikloomaga koos õppida ja kuidas stressi maandada koos lemmikloomaga ja kuidas kaisukaruga kodus olla. Järgmise koolina on nüüd minu kool, Tartu Mart Reiniku kool, kus ma olen siis huvijuht, et meil on siin esimene Gendama võistlus. Tegelikult see Gendama võistlus on siis noorte omaalgatusprojekt, mida siis toetab Tartu linnavalitsus ja ühed noored poisid, 8. klassi õpilased, kirjutasid selle projekti ja see algselt pidi olema 26. märtsil. Ja nad harjutasid seda koolimajas, said 2 nädalat harjutada lastele ette näidata noorematele õpilastele trikke, mis öelda, et pole. No aga ei taha ju ära jätta, kõik on nii kaua harjutanud. Ja siis me otsustasime, et olgu, et väiksed videosklipid trikkidest ja saadetakse siis Gmailile, tegin eraldi Gmaili, et võibolla meie kõige raskem nagu see seisukoht või on olnudki, et esimese 4. klassi õpilasi, et kuidas neid toetada, et millises keskkonnas neid toetada, et oleks just, et hästi turvaline ja oli ka selliseid probleemi tõesti, et kui mulle saadeti Gmailiga ja Gmaile lasknud läbi, siis me saime panna ka Drive'i.
ja alguses meil oli mõte, et paneks YouTube'i, et ei oleks avalik, kuid see oli neile liiga keeruline, aga jah, et sai otsa saata, kui oli väiksemad videod ja siis ka osad said sellega hakkama, tulid nagu Drive'ist läbi. Ja laekus täitsa 18 videot eilse seisuga oli tulnud, et väga vahvad. Siis õpilased ise käisid välja, et nemad tahaksid klasside vahelist kahuti korraldada. Ja jällegi, et siis, et kus. Et praegusel hetkel meil oli mõte, et teha seda otse Facebookis ja laivina, et klassikomplektide kaupa. Aga kui kellegil on parem idee, et siis saaksite saata, et kuidas seda kahuti korraldada. Et praegusel hetkel saatsime kogu kooliperele laiali linki, et kuhu nad saavad igaüks panna ühe küsimuse ja ühe vastuse, et oleks õpilased kõik kaasatud ja õpetajad ka, et kõik saavad sellega huudi küsimuste koostamisel osaleda. Järgmine väljakutse ootab meid, et su nägu kõlab tuttavalt, et see on ka üks noorte omaalgatusprojekt ja praegu siis nad peavad ka läbirääkimisi, et äkki saaks seda just siduda muusikatundidega ja muusikaõpetajatega teha koostöös. Et su nägu kõlab tuttavalt, et miks mitte, et siis võtta, kuna meil on hästi palju muusikaklasse, et ka muusikaklassidele teha sellist väljakutset ja teistmoodi, et muusikatunnis valmistad ette ja siis teed video ja esitadki selle. Ja aitäh, palun järgmine. Nüüd minu jaoks on hästi äge Tartu for Sale'use kooli mängupauside kalender. Kui te klikite sinna peale sellele linkile, te saate ise proovida pärast, siis seal on palju numbreid. Mina proovisin. Kui sa ei vajuta õigele päevale, see lihtsalt ei avane su kalendripilt. Eile proovisin, klikkisin peale, avanes number 1, sain teada, eile oli 1. aprill, siis tuli teha üks vingerbuss oma perekonnas. Et soovitan kasutada, nägin esimest korda seda. Loodusfotode konkursi on korraldanud Tartu for Sale'use kool ja talendi konkursi. Ja et kus siis kõige parem oleks neid tegelikult fotosid üles laadida. Et kas on mingi hea koht ja samamoodi, et kui teha ka talendi konkursi, et kas siis YouTube ja kuidas oleks see kõige turvalisem. Me peame ikkagi praegu sulle rääkima ka sellest turvalisusest. Ja võtame järgmise slaidi. Mulle endale väga meeldis ka meie koosolekul Miina Härma gümnaasiumi huvijuhi Liisi sellised mõtted, et kuna huvijuhi üks ülesanne on ka ju kooli Facebooki lehte hallata, ja mida siis sinna praegusel hetkel panna, kui aina olümpiaad ei toimu, et ei taha ju kogu aeg selliseid haridusministeeriumi teateid panna, tahaks midagi veel panna. Ja siis tuli selline mõte, et ainekomissioonid laevad Google Drive'i kausta erinevate õpilaste töid ja huvijuht saab siis seal ägedamaid töid postitada kooli Facebooki lehel, et tegelikult näeks ka laiem kogukond, et millised õppetükk antakse koolis ja mis seal nagu välja on tulnud. Või siis järgmine väljakutse on meil ka tutipäev, et kuidas korraldada tutipäeva ja millises keskkonnas, et oleks äge, et hästi, et Google Drive me saame need pildid laadida, aga samas, et täpselt, et olla nagu koos ja samas me ei ole koos. Et ju kõik ju igatsevad üksteist näha ja tahaks nagu koos nälja visata ja väike selline ka väljakutse, et kas seda veesõda saaks ka kodus korraldada. Ja võibolla järgmine asi, mis on praegusel hetkel ka väga oluline, et ma tulen jälle tagasi selle koostöö juurde, et koostöö ka psühholoogidega, et kui me teeme ka õpilastele küsitlusi, et mis on nende vajadused või et mis on need kitsaskohad, et kui näiteks saabki teada, et kodus on nii raske keskenduda või et ma ei suuda seda päevaplaani jälgida, et siis nemad on töötamas välja psühholoogidega koos mingit koolitust
vastavalt siis, mida õpilased vajavad ja viivad selle siis ka läbi õpilastele ja täpselt seda, mida nad praegusel hetkel väga vajavad. Võib järgmise slaidi panna. Tartu Raatuse koolil on selline hea sõna sein. Minu see hea sõna on praegu väga-väga oluline, et laadida neid üles ja teha seda. Ja juba nagu näha, et juba meil teist korda on see küsimus, et ka, et kuidas ikkagi seda laivis teha? Kuidas korraldada laivis näiteks kogu koolipidu? Et need on see, on see küsimus. Aitäh, võime järgmise slaidi panna. Ja üks, mis Tartu Deskaardikool ka, et regulaarsed koosolekud õpilasesindusega. Et see on hästi oluline, et kui me tegeleme õpilasesinduse liikmetega, siis tihti peale me ju tegeleme liidritega ja liidri kasvatamisega. Et kuulata, nõustada ja me oleme ise ju kõiges selles eeskujuks. Et kuidas meie reageerime, mida meie teeme, kuidas me sellest välja tuleme, kuidas me jagame, kuidas me suhtleme, kas me oleme olemas. Et see on hästi oluline praegu. Ja siin on üks näide, et koostus kehalise kasvatuse õpetajatega, et kui me oleme ka liikuma kutsuv kool, et siis Tartu Ülikooli liikumislabor teeb väga palju häid videoklippe, treeninguid, aga samamoodi ka kehalise kasvatuse õpetajad teevad väga palju ja kõvasti tööd ja annavad väga palju erinevaid sportlikke väljakutseid, et me saame need ka kõik nagu ühendada. Aitäh, järgmine slaid. Tartu Tamme koolil oli väga huvitav asi, mis tuli välja, oli lugemisväljakutse. Et kui nad algul pidid tegema siis selle 16. märtsil koolis ja lihtsalt lugema, siis nüüd saavad kõik ka postitada. Ja tegelikult muutub see kõik palju suuremaks ja palju nähtavamaks, et mida keegi on lugenud ja mis on nagu huvitav. Ja jällegi, et loositakse välja auhinnad. Mina ise enda noortega me mõtlesime, et kui meil on Gendama võistlus ja auhinnad, et siis lapsed käisid välja, et tegelikult võiks ju postiga tulla koju šokolaadid. Et ikkagi, et sa saad selle auhinna kätte lihtsalt nagu teistmoodi, et postkastist leiad šokolaadi, et see jõuaks sul kohale. Et sa oled ikkagi märgatud ja tunnustatud ja mis siis, et on keeruline, sa võid leida postkastis šokolaadi sellest, et sa oled kuskil midagi osalenud ja pingutanud. Aitäh, paneme järgmise slaidi. Tartu Kroonuaia kool tegi samulugemise konkursi ja liikumise propageerimise. Et siin on ka väga huvitav selline keskkond, mida mina olen ka varem näinud. Et sellepärast tahtsin teiega seda jagada. Et saate pärast peale klõpsida ja vaadata järgmise. Ja Tartu keskkonna kesklinna koolil on loomingulised koolisised ja ülelinnalised projektid. Et tihti peal on ka nii, et aineõpetajad teevad hästi palju ja ainesektsioonid teevad ja et lihtsalt need nagu üles leida ja mitte õpilasi nagu kõigega üle koormata, sest huvikoolid tegutsevad ka väga tublisti ja mul on nagu tõesti nagu väga hea meel, et Tartu kunstikool pakub erinevaid konkursse, siis ma olen kuulnud jalgpalliklubid teevad ka videokonkursse, kuidas sa palliga hakkama saad, et jällegi ma näen, et siin on see koostöökoht, et mida inimesed, erinevad treenerid, huvikoolide õpetajad pakuvad ja viia need nagu kokku, et me saame nagu koos teha, et lihtsalt mitte üle koormata, et see koostöö on praegu hästi oluline. Paneme järgmise slaidi ja jõudsimegi lõppu, et mis siis nagu minu jaoks kõige olulisemalt praegusel hetkel ongi koostöö, kaasatus ja turvalisus. Ja koos loome parema oleviku ja tuleviku ja ma ütlen, et iga noor on väärtus, ehk tegelikult kõik me oleme väärtuslikud, nii et teeme koostööd. Aitäh! Aitäh, Hele! Kus juures ma soovitan sul nüüd, kui sa oled ära rääkinud, loe veel kõike seda kõrvalt, seda
meie chati, et siia on tulnud ka, kes on sinuga kohe hakanud kaasa mõtlema, kes postitavad vanu videoid ja nii edasi, et minu mõelest väga head mõtted ja see arutelu siin kõrval on väga ilusti käima läinud, nii et need, kes see jälgi, siis jälgige kindlasti seda ka. Nii, aitäh. Aga palun järgmise slaidi. Ja nüüd siis saab sõna Kuressaare gümnaasium, Anneli ja Kristin. Ja nemad siis räägivad, kuidas nendel on läinud ja nii nagu ütlesin, et läheme konkreetsemaks, nii et vaatame siis, missugused põnevad lahendused neil on. Et olge head, pange oma kaamerad ja mikrofonid tööle. Laura, vaata, kas on abi vaja. Tere! Tere, juba kuulen. Väga hea. Tere, nii. Võiks esimese slaidi tagasi panna. Et kõigepealt siis jah, et tere siit nii-öelda siit kriisi keskpunktist nii-öelda, et võib-olla ma selles mõttes, et Heleriidu mõtetega väga ägedad mõtted ja nii tore on nagu kuulata, et tegelikult me oleme mõelnud täpselt ühesuguseid asju, üks kõik, kus kohas me nagu asume. Aga no piirkonnad on ka väga, väga erinevad ja ütleme tõesti, et meil siin Saaremaal, et vaatasin, et siin on ka päris palju Saaremaa huvijuhte ja noorsootöötajad, et meie praegu võib-olla see põhiline asi, mis siin nüüd on see ikkagi, et kuidas ikkagi tagada see, et noored püsiksid kodus, see turvalisus ja kui nüüd siin huvijuhid mõtlevad, et issand, ma ei ole nagu mitte midagi teinud, siis tegelikult see on nagu jumala okei, et meie siin peamegi praegu seisma selle eest, et vaadata, kas noored järgivad neid nõudeid ja selles mõttes, et mina ka olles siis endine Kuressaare gümnaasiumi huvijuht ja minu mõlemad lapsed käivad seal, et näen seda kõikega kodusasti, et mis moodi see olukord nagu on. Ja siin jah, võibolla siis enda tutvustuseks nii palju, et miks mina siis nüüd Kuressaare gümnaasiumi selle asja juures siin olen, et kuna tõesti töötan eelnevalt Kuressaare gümnaasiumis ja nüüd töötan noortekeskuses ja minu meelest kool ja noortekeskuse kogukond peavad omavahel tegema väga head koostööd. Nii, Kristin, lubasime nii teha, et proovime Kristiniga kahekesi, et Kristin, soovid sa ka veel enda kohta midagi öelda? Nii, tegelikult on siin slaidi peal ka siis näha, et mina olen Kristin Lauri, Kuressaare gümnaasiumi huvijuht, noorsootöötaja. Ja et Anneliga on tõesti selline lugu, et meil on nagu väga hea koostöö ja see nagu haldab tegelikult hästi laialt seda, et võib-olla mingid noored, kellele ma huvijuhina ligi ei saaks, ma saan nüüd nendele ligi läbi noortekeskuse. Ja siis Anneli läheb edasi enne meie koostööprojektiga, miks me praegu sinu koos räägime. Ja me oleme valinud välja tegelikult kaks näidet. Ütleme, et esimene on siis nii-öelda see meie jaoks juhke nagu nagu see, millest me keegi tegelikult nagu ei teadnud, mis keskkond see on. Ja teine on siis selline nii-öelda hea traditsiooniline. Neid näiteid, mida me oleme teinud, on väga palju ka, nii et saate kõik pärast veel vaadata, kas Kuressaare gümnaasiumi lehelt või siis ka Kuressaare noortejaama lehelt, aga võiksime siis minna selle esimese slaidi juurde. Võt nii. Et lõime siis sellise koostöökeskkonna Discordi. Et tegelikult idee selleks tõesti tuli hoopis ju Valga noortekeskus, kes tegelikult alustas selle tegemist ja mina siis Kristinil ütlesin, et teeme koolile ka, sellepärast, et kool, ta tahab ka nii-öelda kuskil nii-öelda elada oma elu ja kuna noored on siin keskkonnas, et tõesti jah, see pealkiriga, et kogu maailm hoob taskusse, et tegelikult ongi ju nüüd nii, et kogu maailm on taskuse ekraani ees siin. Ja kus kohas siis need noored on ja vaatasin, minu oma pojad on Discordis ja tegimegi tegelikult sellise keskkonna. Aga Kristin, räägi nüüd lähemalt, mis siin siis on? Ühesõnaga, me hakkasime seda Discordi keskkonda siis tegema niimoodi, et tegelikult me ei teadnud absoluutselt, et mida me teeme, kuidas me teeme, mis keskkond see on, kuidas seal saab asju üldse teha. Siis sai kaasata kohe Anneli enda pojad,
kes esimese tambi siis aitasid nõnda enda peale võtta. Et tegelikult see keskkond ise on mingile osale noortest nagu hästi tuttav on ja et nad mängivad seal ja nad tunnevad neid süsteemid, et kuidas sinna asju teha ja panna. Ja et neid noori me siis natuke nagu kaasasime ka, andsime seal õigused neile, et nad said muuta asju. Et võib-olla esimene õppetund, mis meie kohe õppisime, on see, et kaasa kohe keegi tark, kes juba tunneb seda keskkonda, et ta kohe ei lendaks sul õhku. Edasi hakkas siis tulema nii, et me hakkasime mõtlema, et millised kanalid seal olla võiks on ja lõime siis igal klassil on olemas seal oma kanal. Lisaks on noortekeskusel seal oma kanali, õpilasesindusel on olemas koht ja siis lisaks hakkasid lapsed ütlema, et me tahame mängujuttude kanalit ja siis me tahame seda, et me saaksime helis ka, et me saaksime oma vahel rääkida seal need meemide kanal. Ja ühesõnaga kogu see asi hakkas siis üles ehitama selle peale, et noored seal ise ütlesid, et mida nad sinna tahavad. Kuidas see asi siis nüüd nagu tööle saada? See, et meil on hästi suur kool, Kuressaare gümnaasiumis on 1000 õpilast. Et lootus, et me saame nüüd kõik need õpilased sinna kanalisse, on isenesest ebareaalne lootus on. Aga kui me saame juba mingi osa noortest sinna, siis see tegelikult on juba võit oma ette. Et ohud, mis sellega kohe kaasnemaksid, olid see, et ta on ikkagi üsna anonüümne keskkond. Et sa saad seal küll teha reegleid, et oma nimega ja kõike, aga tegelikult ta võib-olla natuke alguses kallab siin külma veega üle, et sa lähe kohe kuhu sisse, et nii äge ja ma tegin nii äge keskkonna ja siis tulevad sulle sinna mingid tegelased, kes viskavad seal võib-olla sellist nalja, mida sa ei tahaks, et seal visatakse. Et sellega tuleb arvestada, et niimoodi võib juhtuda, et see on kindlasti esimene ohukoht, mida me märkasime. Aga kui nüüd... Jaa, ma tahtsin nüüd öelda, et kui nüüd kellegil tekis huvi, et Heili tegelikult oma ettekandes ütles, et 7. aprillil tegelikult toimubki see koolitus Discordi võlud ja valud, nii et tegelikult ma arvan, et seal siis jagab Tartu noortsootöökeskus oma kogemust, kellel on palju rohkem, nii et selles mõttes selleks siis nagu juba järgmistele, kellele me huvi tekitasime, minu meelest see noortsootöö põhimõte, et mine sinna, kus on noored, on Discordi puhul just nii-öelda nagu rusikas silmaauku. Aga võtaksime nüüd järgmise slaidi. Nii, et nüüd siis teine variant, et kindlasti päris paljudel koolidel ka on oma koolilehed või siis ka kodulehed või blogid või midagi ja võib-olla nad on unarusse jäänud. Et see tegelikult huvijuht saab kodus samamoodi ka võib-olla taaselustada seda või näiteks kooli, meie kaage näitel on nüüd see asi, et tegelikult noored on harjunud seal käima. Seal on harjunud lapsevanemad on infot harjunud saama ja selles mõttes, et tõepoolest mida iganes ägedat tehakse on kõik seal üleval. Ja minu jaoks siin hästi oluline asi oli see, et noori kaasatakse. Et noored saavad jagada ise oma kogemusi, kuidas nad ennast tunnevad ja nagu siin eelnevalt on ka tulnud juttu, et just see noorte see emotsionaalne seisu, et selles mõttes, et see on nagu väga oluline, et nad saaksid kuskil ennast nagu väljendada. Et tegelikult nii-öelda võib-olla veidike nagu traditsiooniline asi, et siin ongi see mõte, et ära leiuta jalgratast, vaid kasuta juba su enda olemasolevat keskkond ja ka siin tõesti peab iga piirkonna huvijuht teadma, kus see keskkond nagu on, mida siis nii-öelda noored kasutavad või kus kohas need inimesed on. Et ma selle meie kaage kohta tahtsin juurde ütelda, et ma tean, et paljudes koolides on see koolileht ja kooli Facebooki leht on nagu huvijuhi alladane. Et Kuressaare gümnaasiumis meil on olemas kohe meie kaage toimetus, kes selle asjaga toimetab. Et meil on olemas sari, kus gümnasistid jagavad oma mõteid, et umbes 80 päeva lõpetamiseni, ma ei tea, 100 päeva lõpetamiseni. Ja praeguses olukorras nad siis juba räägivad ikkagi sellest, kuidas nad praegu ennast tunnevad enne lõpetamist, võib-olla mingid hirmud, mis on nagu tekkinud. Ja see on selline õpilaselt õpilasele või siin samase pilka, mis on ees, et
et õpilane jagab soovitusi, et mida teha oma ajaga. Et tegelikult see hästi kõnetab noori ennast, et nad näevad, mida teised nende ümber teevad. Et väga tihti ei olegi vaja seda, et meie ütleks neile, et mida nad teevad, vaid nad tahavad teada, mis teised teevad. Ja tegelikult see nii on. Et kui vähegi võimalik kasutada mingid koolikasjõudukaareid, mis juba on eelnevalt koolil olemas, siis see on küll hea võimalus. Et meie puhul, et seda koolile jälgitakse ja meil on tegelikult väga äge see toimetus, et mõtled nagu ka välja kogu aeg nagu viis, et kuidas kõnetada lugejad. Et seda kindlasti soovitakse. Ja paneme viimase slaidid. Siin on me panime tegelikult mõned sellised nagu, mis me mõtlesime, mingisugused õpetussõnad, et tegelikult nad on kõik juba läbi käinud ka enam jaolt. Et ma võibolla siin, kuna meil ei olnud, ma saan aru, et õpilasesindus on ka olnud selleks teemaks, kuidas nagu nendega kontakti hoida ja Kristin tegi eile siin just ka oma õpilasesindusega koosoleku. Et jaga seda kogemust ka. Et meil tõesti oli eile siis koosolek ja mida ma siin juba korraga ütlesin, et küsida tegelikult, et noorte enda arvamus on hästi oluline. Et me võime nagu neid keskkondi luua ja anda neile ette ja mõelda välja võistusi ja tegevusi. Aga tegelikult on ikkagi see, et mida nad ise teha tahavad, et mida nad tunnetavad, et nemad kõnetavad teisi, et noor kõnetab noort. Ja eile nad siis mõtlesid sellise asja välja, et me olemas Instagramis ka õpilasesimise kanal on ja nad teevad seal siis seda Instagrami takeoverit, kus igapäev erinev õpilasesimise liige võtab siis selle kanali üle, jagab oma päeva, jagab, mis ta tunneb, võibolla kuidas ta õpib. Et eks seal oli ka õpilasi, kes ütlesid, aga mul ei ole mitte midagi jagada, et mul on ju nii igav. Aga tegelikult ju see on ka jagamine. Jagadki seda, et sul on seal kodus igav ja raudpolt väga paljud inimesed suhestuvad sinuga sellel teel. Et nad teevadki seal erinevaid väljakutseid, pakuvad välja küsimusi, millele saab vastata. Ja ühtlasi, et ma täna juba vaatasin, et seal on ka on küsimus, nad on küsinud, et kuidas teile tundub, et kas on palju õppida. Et üldselt see on ka hea kohtus võibolla õpilaselt õpilasele saab tagasi side, et kuidas nad ennast selles õppimisesse koguses kohtuses nagu tunnevad. Et võibolla nad vanemale ja õpetajale ei vastagi nii, nagu päris asjad on. Ja siis tegelikult ka vestlesin eelnevalt, kui me seda esitlus siin kokku panime, et ka erinevate huvijuhtidega ja ikkagi tuli see märksõna, et tegelikult kooli juhtkond või on see võtmekoht ja samamoodi on see, et millised on su suhted enne olnud nende noortega. Et selles mõttes, et kui sul varem nagu ei ole olnud mingisugust sellist nagu ütleme keskkonda, kus on nendega noortega, et siis nüüd mina arvan, et ei ole ka mõtet seda luua, vaid leida see inimene, kes siis nagu nendega seal keskkonnas võibolla toimetab. Ja äärmiselt oluline on ka huvijuhina, et klassijuhataja ja ka sotsiaalpedagoogi, kus koolides on, nende omavaheline koostöö. Siin ma luges ka, et teevad siin politseiga patrull ja tõepoolest ka Kristin on kaasatud meil sellesse, et me teeme ka tänavatel nii-öelda patrulle ja vaatame, et noored kodus oleks. Et selles mõttes, et see võrgustik, kus kohas me oleme, on ikkagi väga lai. Ja selles mõttes, et ma nagu julgustaksin seda, et huvijuht peaks olema see, kes ongi see, kes aitab leida noore selle tasakaalu, selle õppimise ja vaba aja vahel ja võibolla soodustaks seda. Mul on nii meeldiv see väljend seda molutamist, see Fred Jussilik molutamine, et tegelikult ma arvan, et võibolla nagu võiks nagu mõelda ka, et tegelikult seda molutamist äkki võiks ka nüüd nagu harrastada. Nii. Just ja kuidas kuidas võibolla aidata seda õppimise ja vaba ja tasakaalu leida, et mina oma kogemuses saan nagu ütelda, et mul on olnud juba koolis on ja ma olen hästi suur suhtleja õpilastega, et minul on juba olemas need kanalid, kas siis Messengeris või Instagramis, et kus ma olen ka eelnevalt õpilastega suhtlemine. Tänu sellele on mul nagu kergem ligipääs ka praegu nendele otseseks suhtluseks kuskilt
kas või Messengeris on ju , et tegelikult on hästi hea , kui sul on see mingi ligipääs mingile osale õpilastest ja sa saad nendega otse rääkida . et niimoodi sa nagu saad aru ka , mis kohas nagu asuvad . et tegelikult läbi muu ei saagi , et noortega tuleb hästi palju suhelda ja nad tegelikult hästi-hästi selles olukorras ootavad praegu seda suhtlust . ja et otsene suhtlus , mis on ja ütleme , et vaadake neid tõepoolest , mida Ülli jagas , et neid head näited ja kogemused , seal on nagu väga kihvte asju , et kui vanematele sobib see Discord keskkond , siis on olemas ka Roblox . et uurige , surfake , vaadake ja tegelikult ka huvijuhtidele võib-olla , seda ei ole täna siin mainitud , et mina näiteks noorsootöötajatele küll andsin kodus , et saab ka taotleda noorsootöötaja kutset . et see on kuni 30. aprillini praegu pikendatud , nii et kui teil kodus midagi teha ei ole , et siis saate enesearendusega , et see kutse taotlemine on ka üks niisugune vahva tegevus , mida huvijuht saab võib-olla ka kodus teha . aga ühesõnaga ma nagu lõpetuseks võib-olla ütleks , et ma julgustaks koostööd tegema oma piirkonna noortekeskusega , siin ma sain aru , et kas võiks olla , et ei peaks surfama mööda erinevaid noortekeskusi , aga vaadake , kes on teie läheduses , kes on teie oma piirkonna , noh , ongi praegu , meie oleme siin saarel nagu täiesti suletud ja me peamegi vaatama , mis meil siin kogukonnas on . et ka korraldama noortekeskused ka korraldavad väga vahvaid erinevaid challenge eid , meil on ka Gendama võistlus , fotojaht ja ka kõik on see , et jälgida neid turva ja neid eeskirju , mis on , et see on võib-olla see , et mida huvijuht ja noorsootöötaja ütleb , et saab nagu vaadata , nii näete siin , et Järva juba täidavad 20 huvijuhti kutset taotlevad , nii et selles mõttes , et mina julgustaksin , võib-olla see eriolukord siin ongi lahendus sellele , et lõpuks me saame kõik omavahel teha väga head koostööd . just , et võib-olla ma korra võtan veel siit üle , et kui koostööst rääkida , et siis koolisiseselt ka , et püüdke kaasata , just nagu huvijuhid , et püüdke kaasata ülejäänud kolleege ka tegemistesse , et siin Kages on ka küll jälle meie Kage toimetus on teinud väljakutseid õpetajatele , et ongi näiteks , et mingi toiduväljakutse , mingi hobi väljakutse , tee oma kodukontoris pilt ja seda kõike on saadud siis õpilastega jagada ja tehtud neile vastu väljakutse , et näidake teie ka nendega , et see eeskujuks olemine nagu üleüldse õpetajatel ka praegu , et võib-olla näidata praegu seda kohta , et õpetaja on ka inimene , et see on praegu hea koht , kus saab seda näidata  et ei ole seal kodus üksi ja te ei õpi seal , et õpetajad on ka kodus ja õpetavad , et te olete praegu nagu samas kohas on ju . et just see kolleegide kaasamine on ka hästi oluline , ma arvan , et nii palju kui vähegi võimalik , et kaasake tegemistesse õpetajaid ka . aga ma arvan , et selles mõttes , et meil tuleb siin veel väga põnevaid näiteid ja kõigile edu ja loomulikult see on väga hea asi , et me saame siin niimoodi koos kõiki neid asju arutada ja seda kindlasti tuleks jätkata . et ma arvan , et me isegi teeme Saaremaal nüüd oma piirkonna huvijuhtidele ka veel lisaks , nii et samamoodi hea idee Tartu näitel , kuidas kogukond nii-öelda võtab kokku ja teeb see tõesti piirkonna oma asja . aga aitäh ! ja edu teile kõigile ja tervist . nii , aga aitäh teile , et väga põnev oli ja jällegi ütlen , et ma loen nagu põnevusega nii seda chati siin kõrval kui ka siis kuulan teid , et ma kujutan ette , et mõtteid kogu aeg praegu ainult tuleb . ja nüüd on meil jäänud siis kaks kooli on jäänud veel , ma loodan , et teil on veel kannatust , sest ma hoiatasin , et me läheme üle aja  ja järgmisena saab siis sõna Anna Tallinnast Pae gümnaasiumist . Anna , proovime mikrofoni ja veebikaamerat . tere . nii ilusti , Anna , kuuleme , palun , sõna on sul . mina pikalt siis ei räägi , et paljudest asjadest oli juba kuulda . lihtsalt toon mõned näited , millega me tegeleme hetkel . et paar sõna , meil on väga suur kool  peaaegu 1200 õpilast ja 42 klassikomplekti . vot nii ,
Ja õpilasesinduses meil on peaaegu 50 õpilast, alates 6. klassist. Ja palun siis esimene. Meil on juba ammu loodud selline kinnine grupp, sotsiaalvõrgus kontakti. Ja sinna ma kirjutan iga päev midagi oma õpilasesinduse liikmetele. Et siis me koos uurime välja, kes mida teeb selle päeva jooksul, kes mida mängib, mis filme vaatab, mida loeb ja kuidas üldse tuju on. No, näiteks küsimus, et mida võib esitada. Kuidas tuju on? Mis on tänase päeva sinu plaan? Mis on tänase päeva eesmärgid? Ja siis õpilased hakkavad nii minuga kui ka oma vahel suhtlema. Vahel ikka tekib segadus, nad hakkavad spämmima, aga see teeb tuju heaks. Et siis kohe tekib selline tunne, et me oleme koos, et meil on väga armas ja sõbralik meeskond. Ja õpilased on mind ka õpetanud, kui see kriis üldse algas märtsi keskel. Kõik olime mures ja üks õpilane õpilasesindusest kirjutas mulle õpetaja. Aga mis on teie eesmärgid selleks ajaks? Ma ei teanud, mida vastada, aga siis see ütles mulle, et näiteks minu eesmärgid on mõned raamatud lugeda ja spordiga tegelema ja endale spordiprogramme kirjutama ja see pani mind mõtlema ka, et mis on minu või teie eesmärgid, on üsna oluline. Palun teine. Üsna palju suhtlen ka lastevanematega. Lastevanematega suhtlen Facebookis. Iga päev teen mingid postitused, nii öelda karantiinipäevik, kes mida teeb, no sellest on juba räägitud, mis on teie hobid, millega kodus tegelete, mida meisterdate, mis spordi saab kodus teha ja nii edasi. Et meil on kooli ametlik lehekülg võrgustikus Facebook, see on kõikidele avatud ja seda võite soovi korral vaadata ka. Nii, Anna, ma korra katkestan, et praegu öeldakse, et heli on teil väga vaikne, et äkki te räägite natuke kõvema häälega. Ja, aga kas nii on parem? Nii, kas nüüd on parem, küsin? Nii, veidi. No nii, siis niimoodi kõva õpetaja häälega, ma arvan. Teeme siis nii, jah. No selle Facebookiga on enam vähem aru saadav, ma arvan, et sealt saab ka vaadata. Iga päev midagi meil toimub. Nii öelda karantiinipäevik võime nii nimetada. Palun edasi. Ja alates sellest nädalast mõned ringid hakkasid toimuma virtuaalkeskkonnas. Hetkel on juttu käsitöö ja kunstiringidest. Aga mõtleme praegu sellest, et teised loomingulised ringid ajutiliselt saaksid ka virtuaalkeskkonnas toimuda. Et siin on mõne näide. Õpetaja annab ülesandeid, mida lapsed teevad. Siis nad saadavad mulle pildi. Ja mina laadin, vanemad vaatavad ja toimub ka selline suhtlemine. On ju teada, et looming väga aitab stressi leevendada. Ja palun neljas. Ja ma tuletan kõikidele meelde, et keerulistel aedel on eriti vaja õpilasi toetada ja tunnustada. Ja tuletan Tallinna huvijuhtidele meelde, et praegu on alanud tunnutus konkursi Tallinn tähendab ja tunnustub taotlusvoor. Mina huvijuhina tegelen igal aastal sellega, et aktiivsemaid õpilasi toetada ja kirjutan neid taotlusi ja sellel aastal teen seda ka. Ma arvan, et minu poolt on kõik, sest paljudest asjadest teised kolleegid on juba rääginud. Ja kui on küsimusi, siis ma võin vaadata. Nii, väga hea Anna. Et siin chatis siin käib kõva arutelu. Ja tõesti, et, no, et kui kriisi olukord tuli, siis oli ju suur küsimus selles osas, et kuidas nagu siis vabariiklikule tasandile ja KOV-idele anda siis sõnum, et huvijuhtidel on palju tööd. Ma arvan, et meie veebiseminar täna on ka üks näide sellest, eks ole. Et kui need kõik need mõtted saavad kirja, siis
siis see on juba sõnum. Nii, aga Anna, aitäh! Väga põnev oli ja võtame nüüd järgmise slaidi. Ja nüüd siis lähme Gustav Adolfi gümnaasiumisse, kust mina ka pärit olen. Ja meil on selline rõõm, et meil on lausa kaks huvijuhti. Ja mõlemad andsid siis nõusoleku täna siin olla, nii et Eve ja Margot, te saate endal nii. Margot, sina oled olemas. Nii. Ja kus meil Eve on? Nii, Margot, keegi sul taga räägib, me kuuleme päris kõvasti, et mehe hääl on sul. Kas mind on kuulda? Nii, Eve? Ja. Tere. Oled. Tere. Ignoreerime seda meie säält. Siin on igas toas toimub mingi koosolek. Selge, aga sõna on tervist. Te teate ise, kuidas te räägite. Ja ma võtan otsa lahti, et meie oleme, nagu te näete, siis Evega kahekesi. Me olemegi kaks huvijuhti, Eve küll peamiselt meil väiksemate õpilastega ja mina siis nende suurematega, aga praeguses olukorras pole kasvul enam mida mingit vahet. Ja kui siin praegu läks juba ületrumpamiseks, milline kool on suurem, siis meie paneme selle võistluse täna kinni. Meil on 1400 õpilast ja lisaks siis ka oma sadakond õpetajad, koolitöötajad ja meie jaoks katkes kuidagi see tavapärane rutiinne elu, mis on meil küllaltki metsik. Huvijuhi vaatenurgast päris metsik on meie elu. Sündmuste plaan on äärmiselt tihedalt erinevaid üritusi täis. Ja me oleme harjunud sellega, et me käed jalad ja aju ja emotsioonid on kogu aeg suurt sellist tempot täis. Aga kui tuli see info, et koolid lähevad kinni, siis mina isiklikult tundsin küll, et käed vajusid rippu ja ma olen töötu. Aga õnneks mingi väga tugev osa meie koolist oli selleks valmis. Ja selles mõttes see koos toimimine on äärmiselt oluline ja mitte siin ainult huvijuhtide omavaheline, aga kogu kooli pere koos toimimine ühiselt nendest probleemidest ülesaamine, sest meie küll algusest tajusime, et kõige tähtsam on see, et kuidas saab toimima see distantsõppe ja just nimelt õppe, et kõik muu oli hetkega teisejärguline. Aga me tegime tihedalt koostööd meie psühholoogi ja eripedagoogiga ja ka nende kinnitus oli see, et me peame selles protsessis osalema ja millised on siis meie need võimalused ja suunad. See on nüüd siis kolme nädala jooksul siin välja joonistunud ja ütleme nii, et ega lõppu veel ei paista. Mitte siis ma ei mõtle seda kriisi lõppu, aga seda arengu lõppu. Et see on olnud väga, väga huvitav. Ja nüüd me tahakski Evega siis anda pildi, mida meie siis oleme siin kogenud ja millised ma alustaksin, kui nüüd järgmine slaid tuleb. Alustaksin meie peamistest eesmärgidest, mille me siis endale oleme püstitanud. Meie kooli selline põhiväärtus ongi tugineda meie traditsioonidele, et see ajalugu, mis meie selja taga on, et see ühest küljest on niisugune suur kandam ja huvijuhile pidev väljakutse siis neid traditsioone iga aasta jälle kuidagi taas elustada ja samas nagu uuemasse võtmesse asetada, aga meie väga suur eesmärk on siduda läbi nende traditsioonide siis kokku kõik need meie 1400 õpilast, 100 õpetajat, iga õpilase taga on lapsevanemad ja meie jaoks väga, väga suur osa meie kooli toimimisest on ka meie vilistlased, kes meil ühest küljest kogu aeg silma peal hoiavad ja teisest küljest meid väga palju aitavad. Nii et see koos toimimine on nüüd praegu selles olukorras saavutanud täiesti uue tähenduse. Siis meie üks peamine eesmärk on hoida üleval meeleolu ja ühte kuuluvustunnet. See muidugi on käinud juba siin täna erinevate slaididelt läbi, nii et see on ilmselt meile kõigile väga ühine. Kolmas punkt on siis siduda distantsõppel ka distantsõppel huvitegevust
õppetöö traditsioonide ja tähtpäevadega. See on väga oluline element meil ka tavapärases töörutiinis, aga praegu, kus igaüks istub omas kodus, on see natukene keerulisem, aga tasapisi hakkab see meil toimima. Mõned õpetajad on aktiivsemad ja on saavutanud selle rutiini kiiremini ja nad suudavad mõelda nüüd ka rohkem võib-olla juba aineüleselt ja kasutada siis neid ressursse, mida pakub huvitegevus. Ja neljandaks võtta olukorrast maksimum. Nii et seda me siis püüame teha ja mitte siis sõnastada kogu aeg enda jaoks seda kui kriisiperioodi, aga kui võimalust. Ja ka mina isiklikult ja ma usun, et Eve ka ühineb, on isiklik tiigrihüpe, mis toimub, siis ma ei tea kohe, ei mahu oma nahka enam ära, et see kolm nädalat on esitanud ikka väga suuri väljakutseid. Nii, palun järgmine slaid. Selleks, et õpilased igaüks oma kodus ja õpilaste taga siis ka nende perekonnad võiksid selles kriisisituatsioonis tegelikult ikkagi ellu jääda ja olla ka rõõmsad, nautida kevadet ja tunda rõõmu siis sellest ikkagi sellest teissugusest olukorrast on meil vaja õpetajad, kes on tasakaalus, kes on turvatud, kes teab, mida ta teeb ja ei oleks paanikas. Nii et meie seadsime enda koolis esmaseks õpetajate ühistegevused. Ja suur tänu Ingridile, kes meil täna siin moderaatori rollis on, sest Ingrid on enamuse meie selliste lahenduste taga. Ja kohe läks meil alguses käima virtuaalne õpetajate tuba Google Meet keskkonnas, kus tõesti õpetajad saavad siis kas või easy-talki rääkida, et see ei ole ainult teaduslik akadeemiline jutt, et see on just nimelt kogemiste ja igapäeva juttude vestlemise koht. Siis esimese kaugõppe nädala reedel toimus meil virtuaalne kevadpall, kui nüüd keegi ei saa aru, mis see täpsemalt tähendab, siis meil pidi toimuma tegelikult meie traditsiooniline kevadpall, mida meie gümnaasiumi teise aastme reaalklass on ette valmistunud terve aasta aega. Nii et selle taga on tegelikult suur draama, et nädala aega enne saavad nad teada, et seda palli ei tule. Ja siis me tegime õpetajatele Ingridi kui palli kuninganna juhtimisel virtuaalse kevadpalli ja tõepoolest õpetajad tulid, panid lipsud ette, kleidid selga ja tulidki kohale, ei tantsuks ei läinud, aga äärmiselt tore ja värskendav oli üksteist ka pildis näha, sest ega me ju niimoodi väga kokku ei satu suuremas seltskonnas. Ja kolmanda kaugõppe nädala reedel, see on siis homme, toimub meil taas selline virtuaalne kokkusaamine ja sellele me panime tööpealkirjaks hüüaks keegi appi aprill. See on võetud meie direktori ühest üleskutsest. Ja seal me siis püüame läbi väikese huumori õpetaja, et meil on praegu käivitatud selline küsitlus, kus on natukene naljavõtmes esitatud küsimusi ja ankeedid ja nad täidavad need ära ja ülejäänud me püüame siis, ma saan aru ka Kahooti keskkonnas, me teeme selle, püüame siis ära arvata, kellest jutt on meie kolleegidest, nii et seal on natuke kasutatud ka alatuid võtteid. Aga loodetavasti saab tore olema. Ja siis koolitöötajate sünnipäevade tähistamised lillede ja kulleriga. Kuller on meil siis nagu see niisugune põhitegelane, et varasemalt me oleme sünnipäevi teisiti tähistanud, aga seekord siis tuli kuller mängu ja kõik meie õpetajad siis ikka saavad personaalse lähenemise. Nii, aga järgmine slaid. Aitäh! Et meie koolis on äärmiselt oluline alati olnud õpilaste panus, et ma mõnikord olen tabanud, et
et mõned koolid tunnevad nagu muret ja nende jaoks on suur probleem, et õpilased ei taha eriti osaleda, ei taha võtta vastutust ja erinevaid üritusi korraldada. Meil seda muret ei ole, et pigem huvijuhi ukse taga on järjekord ja neid soove midagi teha on teinekord isegi rohkem kui meie ajakava ja mahuks ja kui ka võib-olla vaja oleks. Aga esimese kaks nädalat on olnud natuke niisugune ehmatav situatsioon ja ma olen tajunud ka, et õpilased võib-olla kõik on oodanud, et öeldi ju, et kaks nädalat on distantsõppe ja siis me tuleme kooli tagasi. Et nende jaoks oli see väike niisugune pettumus, et see tulevik jookseb kuidagi eest ära ja nüüd on nad hakanud olukorraga leppima ja pistavad nüüd juba oma ideid kusagilt siis peidust välja. Ja siin on siis toodud, ma ei hakka neid lähemalt võib-olla tutvustama, et igaüks saab ise vaadata. See on lihtsalt selline väike ideekavand, et mida kõik me siis praegu püüame siis korda saata. Aga palun järgmine. Siis ma juba eelnevalt ütlesin, et meil on alati olnud traditsiooniks siduda õppetööga oma huvitegevust. See on meil koolis väga paljude aine nädalate ja ka teemapäevadega väga tihedalt seotud, nii et sageli on seda isegi raske joont tõmmata, et kust maalt siis lõpeb õppetöö ja algab huvitegevus. Ja see siis nüüd praegu tasapisi tõstab meil taas nüüd pead selle distantsõppe ajal ja esimesed kaks punkti, nii füüsikaluule kui kinnisilmi joonistamine on küll suures osas tänu meie fantastilise füüsikaõpetaja Rain Vellerindile, kelle ainu projektid need on, aga need on pannud õpilased täiesti fantastiliselt ja loominguliselt toimima, et kindlasti saate selle kohta lähemalt lugeda näiteks meie kooli Facebooki lehelt, et vaadata võib-olla siin on midagi, mida te saate kuidagi siis mingil kujul ka enda koolides kasutada. Igal juhul õpilastelt on tulnud väga positiivne tagasiside. Ja G3 ajaloofilmide kinoõhtu, see tegelikult juba saab alguse täna, kella 4 ajal on meil õpetajatega küll ühine filmivaatamine, et meie kõik G3, tähendab siis gümnaasiumi 3. astme ehk abituurium, teeb ajaloofilme ja me hakkame neid siis ühiselt vaatama, aga see siis see kinoõhtu seal võiks olla siis juba selline koos õpilastega ja popkorniga, nii et seal siis ei räägi enam õpetajad tarka õpetaja juttu. Palun järgmine slaid. Aha, siin kohal ma annaks nüüd sõna tegelikult Evele, et Eve räägib siis meie tegevustest praktikas. Ja võtan hea meelega juttu järje üle. Meil on igapäevased tegevused, mis loovad rutiini. Ja osaleda neis saab siis terve koolipere, nagu Margot mainis. Meie arvame, et see koolipere on väga lai mõiste, siin on kuuluvad õpetajad, eelkõige õpilased, vanemad, vilistlased, miks mitte ka kooli koostööpartnerid. Ja üks selline tegevus on siis vahetunni disko, mis lisaks kehalisele kasvatusõpetajate püüdlusele õpilasi liikuma saada, kutsub siis koolipere ühel ajal kokku disko vahetundi. Postitame siis tantsumuusika sooviloo lingi ja populaarseks on saanud ka soovilood nii õpilaste kui õpetajate seas. Võib panna järgmise slaidi. Selline rubriik nagu pärast tunde. Unustame tihti peale märgata enda ümber asju, mis loevad. On palju pisi asju, mille märkamine paneb tõdema, et elu on siiski rõõmu täis oskavaid vaadata. Igal päeval postitame ühe väljakutse. Need on lihtsad väikesed asjad, nagu näiteks jälgi täna eriti tähelepanelikult 15 minutit oma lemmik looma. Kui puudub, siis unusta, milline ta olla võiks. Oli oma tuba ümber, korista üks kõige rohkem segamini ole sahtel ära ja nii edasi ja nii edasi. Järgmine slaid palun. Kuulamise
oskuse arendamisele aitavad kaasa järjejutud. Need on suunatud nooremale kooliastmele. Esimesed kaks järjejutu lugas sisse kolleeg Margot ise. Järgmised aga loevad sisse meie näitlejatest lapsevanemad. Ja see on hea näite sellest, kuidas ka distantsõppe ajal saab kaasata kogukonda. Järjejutte saab kasutada samuti õppematerjalina. Klassiõpetajad saavad soovi korral lõimida oma õppeainega. Palun järgmine slaid. See on selline riik meeleolu hoidev sari, et maailm ei ole viimase aja jooksul kuidagi väiksemaks jäänud ja pakume välja ideid, kuidas selle suurust ja ilu maksimaalselt saaks siiski ära kasutada. Ja sellised ülekutsed nagu kaitsemaailma, kasvatamaailma, maitsemaailma. Ja need üleskutsed postitame samamoodi siis sotsiaalmeediasse ja meili peale ka. Võib panna uue slaidi. Auhinnamäng püsikodus. See on taas õpilaste füüsiliselt liikuma saamiseks. Mäng sobib igas vanuses kooliperele. Seal osalemiseks tuleb siis ise luua üks line dance, teha sellest klipp ja postitada ürituse seinale. Võidab suurima arvu laike kogunud tants. Juba on ka osalejad, nii et see asi läks kenasti käima. Ja äraarvamise mäng, kes on pildil, seda hakkame me üles panema uuest nädalast, et mosaiigi taga on peidus üks õpetaja ja iga päev siis eemaldatakse paar tükki ja vastata saab siis kommentaarina ka kogu koolipere. Ja järgmine slaid. Ja annan sõnajärje Margotile edasi. Jaa, aitäh. Et me oleme siis kokku kuhjanud siia ühele slaidile need kõige suuremad raskused ja probleemid. Eks meil kõigil on muidugi individuaalsed probleemid veel, et kohanemine siin erinevate uute programmidega ja nii edasi. Ja tulles tagasi korraks meie kooli eripära juurde, siis meie põhimõtteliselt pugesime oma kodudesse päevapealt sellisel hetkel, kus meil lisaks sellele mainitud kevapallile oli ka toimetamisel näiteks rahvusvaheline sõpruskohtumine spordis, mida me olime ette valmistanud ka juba tegi aasta aega. Ja see sellised asjad, mis päevapealt nipsti ära kukuvad ja sa oled selle nimel teinud kuude viisi tööd. Et ma kujutan ette, et kõik huvijuhid nõustuvad sellega, et kui oluline on huvijuhi jaoks see edu elamus, et sa teed väga kirglikult mingit asja ehitada üles, sa suhted nii palju inimestega, sa annad niivõrd palju tegelikult seda emotsiooni ja energiat ja kui see siis jääb nagu lihtsalt kuskile õhku rippuma, et see on kaunis selline ehmatav kogemus. Ja mina olen küll mõelnud, et nüüd kui me selles olukorras oleme, et me lepime selle uue olukorraga ja me ei hakka võitlema selle olukorra vastu. Ehk et asjatu lootuse üleval hoidmine versus lepimine uue olukorraga, seda tunnetan ma praegu igapäevaselt suheldes nii kolleegidega kui ka õpilastega, aga päevpäevalt läheb see paremaks. Ja meil on ülejärgmisel nädalal tulemas traditsiooniline lõpukell, mis on meil olnud selline umbes cirka 300 õpilasega ühisüritus, kus on siis abituuriumi ära saatmine. Et mis nimetust iganes erinevad gümnaasiumid sellise asja puhul kasutavad igal juhul. Meil on ta siis lõpukell ja see on äärmiselt sümboolika rohke traditsiooniline üritus meil ja ei tule kõne alla, et me jätame selle ära. Abituriendid küll soovisid, et lükkame edasi, et siis kui kooli tuleme, siis teeme. Aga tänaseks päevaks meil ju mingid garantiid ei ole, et seda õppeaastat üldse tavapärases olukorras tuleb. Nii et me otsustasime ikkagi teha selle asja siis täiesti uut moodi ja kui me ei saa teha
traditsioonilises võtmes. Me ei taha ka selles teha lihtsalt sellist kurba veebi ülekannet tühjast saalist. Siis me otsustasime, et me teeme täiesti teises võtmes ja meil tuleb ta pigem nagu telesaade ja me kasutame ära kogu meie IT-võimekuse, kogu meie meeskonna, kõik need õpilased, kes meil väheki tunnevad erinevaid programme, kellel on erinevad salvestus, tehnilised võimalused ja nii edasi. Nii et ma väga loodan, et me saame hea positiivse näite teie kõigi jaoks, et siin eelnevalt kõlas küsimus, kuidas teha 500 inimesega live üritust. Seda ma ei tea. See ootab meid ees ilmselt meie kooli 6. juunil, kui meil on kooli 399. aastapäev ja me ei saa seda vahele jätta selle tähistamist. Nii et väga hea, kui keegi selle aja peale jagab meiega seda kogemust. Aga liikutes edasi, siis vajalike programmide olemasolu või puudumine on kindlasti, palun veel korraks tagasi eelmine slaid, vabandust, et vajalike programmide olemasolu või puudumine on kindlasti see, mis on meie jaoks siis see ainukene tööriist praegusel hetkel, aga ma arvan, et me kõik kuidagi saame hakkama ja me kõik oleme arenemisvõimelised inimesed ja uudishimu ja avatus on ilmselt huvijuhi A ja O. Siis suhtluskanalite piiratus, sellest on siin juba ka väga palju juttu olnud ja neid küsimusi üha tuleb, et tõesti kooli kodulehte, e-mail, Facebook ja nii edasi, et aga mida rohkem neid kanaleid on, seda killustatumaks see informatsioon läheb, nii et meie oma koolis oleme põhiliselt kõiki asju dubleerinud läbi e-maili. Et see küll tähendab seda, mis nüüd seostub ka järgmise punktiga, et kirjaliku informatsiooni üleküllus neid proteste tuleb, et liiga palju, eks ole, tuleb selliseid õppetööväliseid kirju ka, aga meil kõigil on ju ka täiesti vaba luba kustutada kirju, mis meisse kuidagi ei puutu, aga me oleme ka otsustanud, et ikkagi e-mail on see, mis seob meid kõiki kokku, nii õpetajaid, lapsevanemaid kui ka õpilasi. Et muidugi me neid selekteerida saame, millisele sihtrühmale siis ühte või teist infot. Aga me tahame viibida kõik ühes inforuumis. Ja viimaks siin dilemma siis arvuti taga veedetava aja vähendamisega, ehk et väga palju väljakutseid on ikkagi need, kus tahaks õpilasele pakkuda siis seda arvuti taga olemise asja, aga Eve näiteks on ühtlasi ka kehalise kasvatuse õpetaja, nii et Eve esindab siin kindlasti ka seda seisukohta, et vastu vidi arvuti kinni, õpilane välja, õpilane püsti tegema midagi, et ta ei rikuks lihtsalt siis oma silmi siin arvuti taga. Ja nüüd palun viimane slaid. Hästi on ka asju. Ja minu moto ja loodan, et sellega kõik ühinete, et mida ei saa ära kaotada, see tuleb enda kasuks pöörata. Selle ma olen võtnud elust enesest. Meie ainus saal, aula, mederisaal on saal, kus on 4 posti. Ja nad on keset saali, lõikavad saali üks puha, kuidas me vaatame, lõikavad saali tükkideks. Ja alati inimesed tulevad ja protesteerivad, kas need poste ei saaks siit ära võtta, ei saa. Ja mida ära ei saa võtta, need tuleb enda kasuks pöörata. Nii et see eluline näide tuleb lihtsalt praegusesse situatsiooni kaasa võtta. Ja inimestele saab läheneda täiesti teistmoodi ja mulle tundub, et nii õpilaste, õpetajate kui lastevanemate tähelepanu on hoopis teravtunud, nad loevad detaile, nad kuulavad igat sõna ja me saame tegelikult palju rohkem ära teha, kui me võibolla oskame isegi arvata. Teiseks, kõigil on võrdsed võimalused ja loeb ainult hea idee. Ehk et nüüd ei loe enam see, kui suur on kellegi saal või kui mitu mikrofoni tal on või kui häid esinejad endale saab või mis iganes. Me oleme kõik praegu täpselt ühes olukorras. Kolmandaks, huvitegevus võimaldab inimesed kokku tuua ja hüüumärk. Ja neljandaks, on mida oodata. Ehk et oleme siis uudishimulikud edasi ja loodame, et ühel hetkel saab see olukord mööda ja saame naasta siis juba uuenenud reaalsusesse ega vana enam tagasi tule. Aga aitäh teile!
Nii, aitäh Eve ja Margot. Jällegi väga põnev oli, et olen teiega kaasas olnud ja tõesti imetanud seda, mida te teete. Ja lugedes siin chatti ja vaadates, kuidas mõned COVID on arvanud, et praegusel hetkel ei ole aeg huvi tegevuseks, siis mina ütlen tõesti koonduge, tehke oma üleskutsed, tehke oma koosolekud ja näidake oma vajalikus, sest et praegusel hetkel, nagu te siin täna kuulete, olete te kõik väga vajalikud. Nii, Laura, võtame, meil on paar slaidi veel jäänud ja siis me oleme omadega ühel pool. Nii, nüüd tegelikult, kui ma tegin Facebooki gruppi, koduõppetehnoloogia abil üleskutse. Muide, kutsun teid kõiki liituma selle gruppiga, sest sealt saab väga head tehnilist nõu. Siis sinna tuli väga palju neid, kes olid nõus täna esinema ja mõned täna esineda ei saanud, aga andsid veel oma mõtted ja Ranele ja Kaire lubasid siis seda siin ka näidata, et mida siis nemad teevad. Et siin on ka väga hästi öeldud, et mina viin kokku õpilased, kes soovivad teisi aidata ja õpilased, kes abi vajavad. Et see pool ju ka veel, et see on ju õppimisega seotud. Ehk siis vanemad õpilased toetavaid nooremaid. Samuti postitan sotsiaalmeediasse erinevaid väljakutseid ja liikumisharjutusi. Nii et näete, see on väga tihedalt õppetööga seotud. Ja Kaire ütleb, et tema jagab huvijuhina igal koolipäeval stuudiumi suhtluses kooliperele 3 ideed, kuidas siis vaba aega sisustada ja et siis saab igaüks saab oma mõtteid võtta. Nii ja viimane slaid. Et tegelikult selle distantsõppe kohta leiate te ka lisamaterjale HITSA lehelt, et hitsa.ee ja on olemas ka spetsiaalne kanal, abikanal koolidele, et see võib-olla puudutab rohkem koolijuhti, aga kui te näiteks näete, et teil koolil puudub haridustehnoloog ja te lugesite kõiki neid tehnilisi võimalusi, mis siin olid ja te seda tahaksite, siis koolijuht võib pöörduda HITSA poole ja paluda appi haridustehnoloogi, nii et on võimalik siis sellisel viisil tegutseda. Ja Hele kirjutab veel siia, et Facebookis siis huvijuhid distantsõppel. Hele, kas sa tegid selle rühma ära? Et nii kui see rühm on tehtud. Jaa, see rühm on tehtud. Super, Hele, kas sa saaksid postitada sellega samasse gruppi, mis on koduõppetehnoloogia abil? Ja me paneme selle kohe üles, meil on seal eraldi lehekülg siis nendele kõikidele rühmadele, mis on tehtud küll matemaatika õpetajatele, küll algklassi õpetajatele. Ja siis leiate üles. Ja ma loodan ka, et te leiate oma need kanalid, kuhu ka kõik info koondada, sest mul on tunne, et meil oli siin üks selline ääretult vahva ja tore koosolek. Nii nagu ma ütlesin, me salvestasime selle. Chatist korjame me välja need mõtted, mida võiks kaasa võtta ja lisame need siis sinna video alla. Esitlus tuleb ka sinna. Ma usun, et Laura saadab teile kirja, kui kõik see on valmis. Ja suur tänu, et te jaksasite nüüd 1,5 tundi kuulata, aga ma loodan, et teil oli põnev ja te nautisite seda. Ja ma loodan, et see ei jää ka viimaseks meie veebiseminariks, et HITSA on valmis huvijuhtidele ja noortetöötajatele appi tulema. Nii et nii kui põnevad teemad tulevad, antke teada ja me oleme teiega koos tegutsemas. Suur tänu kõigile ja ilusat õhtut!